complaint there was statement that was written in Marathi, but there are also questions that are being raised on that how is it possible? So what do you have to say about that? Well, I believe the police commissioner has said that no protest was made at that point of time. At that point of time, we only protested that it should not be in Marathi. We were not given we were not knowing what was written. And if you will recall, even in the Supreme Court, they did not give the statements that we had recorded to us. It was given only in sealed cover. If they had given it to us, then probably we could have responded before the Supreme Court that this is something which we never said. This statement, unfortunately, is been leaked out by the Mumbai police, either through some friendly media or through the accused. And that is why, for the first time, this statement came yesterday about what apparently it is alleged that the family members had said. So that is the only occasion for us to know what actually had been recorded, because the objection at that point of time was only that it should not be in Marathi. Don't ask us to sign something which is in Marathi. But we were not aware. We didn't know what was written in Marathi. That has come only now when this leak has taken place by the Mumbai police to the media or to the accused. कल हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सीपी मुंबई ने शायद ये कहा कि उस समय प्रोटेस्ट नहीं किया गया कि हमने क्या लिखा है. हमारा कल का प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ा स्पष्ट था कि हमने उस समय प्रोटेस्ट ये किया था कि ये मराठी में नहीं लिखा जाना चाहिए और मराठी में लिखा जा रहा है तो हमसे साइन नहीं कराना चाहिए. लेकिन उस समय हमको ये नहीं मालूम था कि जो हम बोल रहे हैं उसके अलावा कुछ लिखा कुछ और जा रहा है. वो तो हमको पता कैसे चल सकता था जब हम मराठी जानते ही नहीं है, परिवार वाले जब मराठी जानते नहीं. सुप्रीम कोर्ट ने भी जब हलफनामा डाला मुंबई पुलिस ने तो उन्होंने सील्ड कवर में दिया. अगर इतनी अहम बात उनके पास उस समय थी तो सील्ड कवर में क्यों दिया? अंग्रेजी में देते, हमको भी देते, हम बताते सुप्रीम कोर्ट को कि ऐसा हमने कभी स्टेटमेंट नहीं दिया है. ये तो कल परसों जब उन्होंने कोई फ्रेंडली मीडिया को या एक्यूज के थ्रू अगर जब रिलीज किया है, लीक किया है, तब हमको पहले पता चला कि हमारे मुंह पे ये सब बात लिख दी गई है मराठी में. और तब ये मौका आया कि हम डिनाई करें कि जो उसमें लिखा है वो गलत है. क्योंकि पहले हमारा ऑब्जेक्शन था कि मराठी में नहीं होना चाहिए, और कल हमारा ऑब्जेक्शन था जब ये पता चला कि गलत लिखा गया है तो हमारा ऑब्जेक्शन था कि जो लिखा गया है वो ऐसा परिवार वालों ने नहीं कहा. धन्यवाद. सर, देयर आर ऑल्सो कोई स्टेटमेंट की कॉपी नहीं दी गई थी उस टाइम? नहीं, कोई स्टेटमेंट की कॉपी नहीं दी गई. The copy of the statement was not provided to us. Thank you. Sir, there's also one question about how the owner of the building has in fact said that he has still not received, when the key of the house was given to the owner, there are still the key of the Sushant Singh Rajput's room is still missing. Well, I can't comment on anything which has come in the investigation. But if this is true, then this is a very serious matter, because then the room in which he died, it could have been accessed by somebody, and the room could have been locked again. So this is a very serious issue, but I will not comment on the veracity of this because I don't know whether this has come or not come. इसे हिंदी में बोल. ये जो कमरे की चाबी की जो बात आप पूछ रही हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के कमरे की चाबी लैंडलॉर्ड को नहीं मिली, उसके बारे में मैं कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि वो एक इन्वेस्टिगेशन का मामला है और मेरे को मालूम भी नहीं कि ऐसा कोई स्टेटमेंट आया है. लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अगर ऐसी बात है तो बहुत गंभीर बात है, क्योंकि तब इसका मतलब जिस रूम में उनका सुसाइड हुआ था उसका एक्सेस किसी को था जिसकी चाबी अब अवेलेबल नहीं है. Investigations are increased. Still now the family is firm on the belief that this is not a suicide, this is a clear-cut case of murder. Well, the family is definitely having grave doubt that this is not suicide and this is murder. परिवार को बड़ा गंभीर शक है कि शायद ये सुसाइड नहीं, क्योंकि हमारा जो एफआईआर था वो अबेटमेंट टू सुसाइड था. लेकिन अब जिस तरह की बातें आ रही हैं, अब लग रहा है कि शायद ये सुसाइड नहीं, अबेटमेंट टू सुसाइड नहीं, बल्कि बहुत गंभीर अपराध शायद मर्डर का है. धन्यवाद. Does the family still believes that the evidence were tampered at the location, at the spot? I will not get into the investigation part. I think that is enough. Thank you.